Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws tsoom tub ntxhais hluas. Vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv tsoom me phooj ywg sawv daws yuav los koom mloog thiab koom saib nyob rau saum kuv tshooj YouTube no. Hnub no kuv yuav los qhia txog ib nqe lus tseem ceeb nyob rau peb ua lub neej nyob koom roos rau lub ntiaj teb no. Kuv yuav los qhia txog lub ntuj thiab daim av uas peb tseem nyob tam sim no. Niam thiab txiv thiab tag nrho tsoom neeg txawj neeg ntse lawv yeej hais tias yog Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd ua tus tsiv, los yog lwm haiv neeg lawv yeej txiaj txawj nyias tis nyias npe, tab sis yeej yog tib tug xwb na, tsuas nyias hais nyias lus xwb. Ho peb haiv Hmoob ces peb hais tias yog Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd, los yeej yog lub npe zoo kawg nkaus. Tab sis kom sawv daws to taub lub ntuj thiab daim av no hais tias ua cas Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd thiaj tsiv los ua lub kawg kheej li kuv yuav tso rau nej saib no na. Ua cas nkawd ho tsis tsim lub niag pluav pluav los yog lub niag ntev ntev, los yog lub niag ua coj ua ces? Kom sawv daws to taub hais tias lub ntiaj teb no nkawd yuav kav nkawd yooj yim kawg nkaus, yog muab saib zoo zoo lawm nkawd thiaj tsim tib lub kheej kheej tas zog li no xwb. Nkawd nyob saum toj thiab zaum saud xwb, ntsia phab twg los yeej pom tag nrho. Nkawd tseem tsim lub hnub thiab lub hli twb tsis pub nyob npuab ntawd thiab, tseem ib leeg nyob ib qho ci tuaj rau xwb. Kom zoo li lub koob yees duab, leej twg yog ua li cas los ua, tab sis nws nyob siab siab puag saud nws yeej yees duab tau. Yog li ntawd peb ua leej tib neeg nyob thiaj tias sawv daws yuav tsum ncaj ncees me ntsis, tsis txhob lam mus dag noj dag haus, tsis txhob lam mus ua tub sab tub nyiag, tsis txhob lam mus ua neeg lwj neeg liam neeg tsis ncaj ncees raws li txoj cai. Lub ntuj yuav pom tseeb heev thiab tsis ntev xwb yuav ntes tau yus, los yog ntes tsis tau los thaum yus tas lub neej txoj sia mus txog pem Yawm Saub los yuav rau txim hnyav heev rau yus li na. Yog thaum peb paub tias lub ntuj uas Yawm Saub, Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd tsim zoo li no lawm, peb yuav los ua ib tug neeg ncaj ncees nyob rau lub ntiaj teb no. Peb yuav ntshai lub ntuj thiab daim av pom peb. Coob leej ntau tus pheej hais tias thaum neeg tsis pom lawm ces xav ua li cas los tau. Tab sis kom nej to taub hais tias peb los yog leej tib neeg nyob rau Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd lub ntuj thiab daim av no, ces nkawd ntsia ntsoov peb txhua tsav txhua yam uas nkawd tsim tau. Yog nkaus nyob peb lub neej, peb tej tsiaj tej txhu, peb tej me tub me nyuam, peb yog niam yog txiv ces peb yeej saib ntsoov seb nws mus zoo los mus phem, mus ua dab tsi rau dab tsi, peb yeej mloog ntsoov saib ntsoov xwb. Ho nkawd los ib yam nkaus, peb yuav zoo li nkawd ib tug me nyuam los ib yam khoom nyob rau ntawm nkawd lub neej. Nkawd tsim tau lawm ces peb yeej nyob tsis dhau ntawm nkawd daim av, nkawd lub ntuj li. Nkawd yeej nyob rawv saum yim ntuj. Peb Hmoob hu lub yim ntuj no na, pob saum lub ncov hau no na. Ces lub yim ntuj no ces nkawd yeej zaum rawv saum no saib peb, tsuas yog peb tsis pom nkawd xwb. Peb tsuas pom tej huab tej cua, tej tshav ntuj, tej hnub qub tej hli, yog nkawd tej nim no tub txib tub txuas saib tib neeg ntiaj teb xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ib tug neeg ncaj ncees kawg. Yog thaum nej paub hais tias lub ntuj nws zoo li no thiab lub hnub lub hli zoo li kuv tso no lawm, sawv daws yuav tau ceev faj kawg nkaus. Hais txog ua leej tib neeg nyob yuav tsum ncaj ncees, tsis txhob lam mus iab liam luag tej, tsis txhob lam mus nyiag luag noj, tsis txhob lam mus thab plaub thab ntug. Kuv pom lawm tias tos peb haiv neeg, peb pheej ua lub neej tsis zoo thiab pheej ua dhau ua dig los vim rau qhov tias peb tsis tau los tshawb fawb tseeb txog ntawm lub ntuj thiab daim av no nws zoo li cas thiab Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd zoo li cas, nkawd nyob li cas, nkawd zov li cas, nkawd zaum li cas, nkawd saib peb li cas. Hnub no kuv thiaj muab coj los tham kom peb sawv daws to taub hais tias lub ntuj no nws kheej kheej li no xwb, es lub hnub thiab lub hli ci tuaj rau xwb, ho Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd zaum saum yim ntuj ntsia ntsoov peb nyob rau lub ntiaj teb no xwb. Es thov tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom tub ntxhais, nej tseem yuav txawj ntse npaum li cas los nej yuav tau ntshai Puj Saub thiab Yawm Saub, ntshai lub ntuj thiab daim av, ntshai nkauj hnub nraug hli lawm, es nej thiaj ua tau ib tug neeg ncaj ncees. Yog thaum nej paub txog no nej mus nej ib leeg, nej mus nyob txog qhov twg los nej yuav ua neeg ncaj ncees, vim rau qhov tias nej tsis ntshai nej niam nej txiv, tsis ntshai nom tsis ntshai tswv, los nej yeej ntshai hais tias, o, muaj Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd nyob pem yim ntuj ntsia ntsoov peb ua lub neej nyob rau ntiaj teb no. Yog li ntawd sawv daws yuav tau txiav txim siab los ua ib tug neeg ncaj ncees. Neeg feem ntau ntau yog thaum tsis ncaj ncees mas yog thaum yus sib tuav hauv ib pab niag, yus mus ua yus phem, mus ua tub sab tub nyiag los mus quav yeeb quav tshuaj los yuav mus ua tej yam lag luam txhaum cai, los sis yog nim no yus thaum yus ib leeg ces yus cia li mus nyiag, los yog ob leeg cia li sib tuav hauv mus ua nkauj ua nraug, twb muaj txiv muaj poj niam los tseem mus ua neeg lwj neeg liam. Tej Tej no sawv daws yuav tau ntshai hais tias Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd nyob pem yim ntuj ntsia ntsoov peb. Nej yuav pom lub ntuj kheej kheej no mas sab yooj yim kawg nkaus. Yog yus muaj ib yam dab tsi yus tsim tau zoo npaum Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd tsim lub ntiaj teb no xwb ces xyuas yooj yim kawg nkaus. Es leej tib neeg tsis paub xwb thiaj tsis ntshai, luag cov neeg paub ces luag ntshai kawg thiab luag yeej zam kawg nkaus thiab luag yeej hlub lub ntuj thiab daim av no kawg nkaus vim yog Puj Saub thiab Yawm Saub nkawd li. Yog leej twg ua phem me ntsis los nkawd yeej pom lawm. Hnub no koj ua me xwb luag tsis rau txim rau koj, luag zam rau koj tab sis thaum thawj kauj loj loj ces luag mam rau txim rau koj. Thaum koj ua neeb nyob luag tsis rau rau koj los koj rov mus txog pem ntuj luag yuav rau txim rau koj. Mas tib neeg mus txog pem ntuj raug txim los coob kawg, ho cov neeg nyob ntiaj teb no raug txim los coob kawg. Cov niam cov txiv thiab cov tub cov ntxhais, peb cov uas ua neeb ua yaig no mus txog pem ntuj thiaj mus pom, thiaj muab coj los tham qhia nej sawv daws. Vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv cov tub cov ki, peb txheej niam no neeg txawj neeg ntse lawm, tab sis neeg lim hiam lawv yeej coob kawg nkaus. Yog leej twg yog ua ib tug neeg zoo thiab neeg ncaj ncees, mas yuav tsum yog coj ncaj ncees kawg thiab yuav tsum ntshai lub ntuj thiab daim av hais tias tib lub kheej kheej xwb, nws tsis yog hais tias lub ntev ntev es yuav nkaum tod nkaum tod lawv yuav tsis pom yus. Yog yus ua lawm ces nkauj hnub nraug hli tsis pom los Puj Saub thiab Yawm Saub lawv yeej pom li. Lawv cov tub txib tub txuas cov neeg ua hauj lwm nyob saum ntuj yeej pom nkauj hnub nraug hli nkauj nag nraug txob nkauj huab nraug cua, niam nkauj paj tawg txiv nraug hnub qub lawv yeej ntsia ntsoov yus xwb. Es peb txhua tus yog leej twg xav ua neeg ncaj neeg ncees neeg zoo, yuav tsum coj ncaj ncees kawg nkaus thiab ua dab tsi yuav tsum hlub thiab hawm lub ntuj daim av, hawm tej huab tej cua, nkauj hnub nraug hli, hawm tej xyoob tej ntoo, hlub lub ntiaj teb no, es yus thiaj li yuav nyob ua neej koom roos mus tag ib txhis. Tshuav lwm hnub tshuav ntau ntau nqe lus yuav los tham txog ntawm neeg ncaj thiab tsis ncaj, neeg zoo thiab tsis zoo. Kuv mam ho muab coj los tham txuas ua ntu ob los yog zaj ob tom ntej rau sawv daws mloog. Zaj no kuv muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv pom kuv qhov clip video no lawm yuav to taub thiab yuav ntseeg qee qhov hais tias o, lub ntuj thiab ntiaj teb no nws zoo li no xwb, ua rau coob leej ntau tus yuav thim xav. Es sawv daws yuav khaws tej lus tseem ceeb no coj mus siv nyob rau nej lub neej, kom nej dhau los mus ib tug neeg ncaj ncees, ua ib tug neeg muaj koob nto npe, ua ib tug neeg uas ntiaj teb ntiaj tog qaum pes hlub tshua nej, vim yog nej ib tug neeg ncaj ncees thiab neeg dawb huv, tsis tshuav plaub tshuav ntug, tsis tshuav xaiv tshuav lus, tsis tshuav leej twg nuj twg nqi, tsis mus thab plaub thab ntug na. Sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua zaum tshiab.